¿Qué traes tú? ¿Qué te enojas? Pues es que estoy enojada con la gordita, pues está ¿Qué? viendo. Se quiere ir enfrente, ya, ponerse allá, y se no, pues ir de pique, yo no me quiero ir de pique, pues. ¡Vamos! Sí, nos vamos a ahogar. Dísela que no de este, y tú haces rir, viejo. ¿Qué? ¿Qué? Se quiere ir a poner allá. ¿Vas a ir a vamos poner ir de allá, pique, mi hermana? Pues. Se quiere ir a poner, ay, mira, se está riendo de mí todavía, porque ya vamos a ir de pique, viejo. Convíncela de que no se ponga allá. Ay, ya le dije, pues, pero no, de todos modos se iba a poner, pues.